Ini dari sungai Koroksa, Makro Koroksa. Ras poribannya sinti prani buah geranuk muni bersama kereng Koroksa, video sinijak tongnai jotis kohai saltal ini bersama medik dia sinijak tongnai Susin de Bormon Kumar Susin de Bormon hai kaba SD Bormon ni 118 তম পালাইমানি সাল তিনি করবুক সাবডিভিশন ni ungai korbuk panjamai solo palaijagan ornio kabangma sini mannogon nomor rupaika tei বিশেষ ke sini student rok tongkha ornio sang sal palai leka je sini ras poriban borok abositlakai samurung tongkha somador makha bono sang ornio salai lejaka student rok ni thani বিশেষ ke sang batta sorwani naiga sudo bosmir sa mungkerengya boni logo boni ekmatro salah Rahul de Borman ba Ardi Borman hum sinjago bobo belai ker samung kereng sini Tripurano Tripane buah geranu kuno surunai sini Tripurano surunai sini ronai oro baru memang sini bisa kalau telah balik kate sekarang robo besar sini ne borok sini buah geranu kuno borok naseng aike Salma Palaiman ibagai belai makatungu tabok sarkar ba aike robo palai apa tabok kaisa Hindu sajak mani tongo je nozoria bodol mase nozor bodol pahe inge tabok khaina tabok nozoria ro bodol kimani bangini tabok sang sini Tripurani sini jakne borok bareng kereng samung kereng itika samung suinai samung suronai sagbai thang rasanai tei sinamani director ke bosudu kaisa basawaya Hindi obo Bangla obo onek kereng ngai All India Conference obo puraskar manai abo sini jaga sang boni kopna tini firma mani bagai balai makatango tini o kopna sang korbok ni press club ni bisinte korbok ni sastro ni bisinte korbok ni amjonata rokno sastrayani aike aste aste sang sudu amjonata korbok ya sara prithibi sara rajyo sara sini nation international sob jaga sorbayani asakna tini kok sanai tei kobok nai je বিশেষ ke press club sono amono erok jai jai ke sui sabui noni fourth pillar hinje সংবিধান sajak mani jai jai ke palan kai seng korbok development no korbok samung kerno kok pitani o korbok hangkrayo korbok no sini ya thiyak pasal pani o korbok no bekerang ran thani o sento tongson pai bangai jot press media te jot korbok ni antara koi kok